man. How y'all doing? Make some noise. Thank you. Well, yeah, first of all, I'd just like to welcome everybody for coming to the reunion celebration. It is wonderful, wonderful to see so many graduates, which I pictured would be here, but probably on their way. As some of you might know, or might not know, I am on the planning committee, which meant I spent a lot of time meeting with Ba On and listening to his speeches. Very, very fun. I'm just kidding. This is one of the hardest working men. If it was not for him, it would not be possible. Just like to really quick thank everybody that helped out, the planning committee, the board, everybody that helped out from the car washes to the leadership committee to selling egg rolls to organizing. A lot of time and energy was put into planning this party, so we appreciate all your help, and especially those of you that donated money. We really appreciate your generosity. So everybody, it's a party. Have fun. More people will be coming. We got speeches, we got performances tonight, so everybody just have a good time. And we're not gonna stop till 11 o'clock, so y'all ready to have some fun, right? Laengz zingh maah, mbuo maaiz dangh mbuo bun ninh nor. Yie laengz caux ninh gorngv ziangx gorngv, mv gorngv janx waac nor, mv baac daaih la'kuqv haih gorngv yaac mv bei. Ninh nor, yie daaih tengx yie mbienv waac mienh, yie tengx ninh mbienv waac mienh nor, mv baac jangx jiex gorn ninh gorngv daaih yie la'kuqv nzengc aqv. Hnangv haaix se mv haih fungc zoux orqc, nduov wuov. Mbuo nzengc yiem naaiv deix haaix dauh yaac hiuv nyei, daaih yietv buatc maaih yinh maaih wuic nor, daaih yie nzengc daaih faaux naaiv gorngv waac nyei mienh orqc, liuz nor mbuo daaih hiuv nyei nor. Buonc jiem orn baac orn mbuo daaih hiuv nyei liuz nor, yie haiz longx hnyouv nyei ih hnoi. Nduov wuov, mbuo yietc zungv daaih naaiv liepc norm zipv naaiv orqc, liuz nor nyei haiz jienv haic. Mv baac yie haiz gorngv naaiv dien mbuox mbuo gorngv zoux haaix nyungc mbuo zoux norm zipv. Mbuo yiem naaiv Shasta Guenx Zaangc duqv 20 lengh hnyangx aqv. Liuz mbuo zoux graduation, mbuo yaac zoux zipv horqc dorngh fu'jueiv doqc ziangx sou, mbuo zoux duqv 14, 15 hnyangx mi'aqv. Zinh ndaangc maengx mbuo mienh zoqc daaih mbuo yaac mv maaih graduation orqc. Liuz nor, mangc da'nqaang mingh haiz mbuo duqv yiem naaiv lauh haic aqv, mv baac mbuo mv duqv gapv doic hnangv nor. Liuz yie mbuo yietc zungv caangh laangh daaih, mbuo mv mangc faix heuc yie caux Yunc Naamh yie mbuo dengv bieiv. Liuz yietc zungv tengx jienv mbenc mbuo laangh ziouv laangh gox deix caux jienv mbuo goux norm dengv norm mbuo nyei domh zuangx nyei gorn naaiv caux jienv baeqc fingx yietc zungv bun ziangh hoc bun qaqv bun za'eix daaih mbuo cingx daaih liepc duqv cuotv norm zipv. Naaiv se lengc jeiv haic mbuo yiem duqv 20 lengh hnyangx yiem norm mbenc zaangc. Ih hnoi mbuo heuc yietc zungv deix horqc saeng, maaih deix zoux fun, maaih deix zoux faqv, maaih deix zoux die zoux maa yaac maaih aqv. Ninh mbuo kauv ziangx sou wuov zanc yiem naaiv liuz zanc heuc ninh mbuo nzuonx nziaauc. Mbuo hiuv duqv nyei aqc nyei, maaih deix nzuonx mv taux mv baac haih nzuonx wuov deix mbuo yaac longx hnyouv haic, mv haih nzuonx deix ninh mbuo yaac daaih nduov, mbuo yaac nduov longx hnyouv bun ninh mbuo nyei. Yie mbuo ganh yie mbuo yaac mbenc mv cuotv, daaih mangc mbuo yietc zuangx caux jienv mbenc. Zinh nyaanh yaac mbuo zuqc cuotv, qaqv za'eix haaix nyungc mbuo zuqc tengx jienv cuotv cingx daaih mbenc duqv cuotv. Liuz mbuo maaih maanc nziaauc jienv mingh ih hnoi naaiv ziangh hoc ndaauv nyei. Yie caux Gauv Hin aeqv, benx douc waac nyei mienh hnangv. Hnangv norm dorngx yie mbuo gorngv mv zuqc mbuo daaih mbuox yie mbuo, naaic yie mbuo. Aeqv, mbuo yiem lauh nyei, yiem taux hitv deix 11 diemv mbuo cingx daaih nzuonx, liuz mbuo mv dungx huaang. Ga'naaiv nyanc mbuo hiuv sie, mbuo mingh maaiz ndau maaic. Ninh mbuo maaic, maaih lai-hnaangx mv deix se mv zeiz domh zuangx oc, mbuo mbuo yietc zungv duqv bieqc hnyouv. Maaih lai-hnaangx mv deix ninh mbuo ganh lengc jeiv, ninh mbuo ganh nduov nyei cuotv qaqv daaih zoux hnangv. Liuz ninh mbuo zoux duqv, ninh mbuo se gorngv bun deix mbuo domh zuangx nor. Liuz mbuo domh zuangx yaac nduov nyei yuoqv daaih liuz nor, gong yaac beqv daaih nor, nduov mbenc mv nangc hingh liuz nor mbuo domh zuangx, lai-hnaangx naaic mv zeiz domh zuangx maaic, mbuo lengc jeiv nyei maaic. Mbuo domh zuangx nyei se maaic wuom caux maaic mbie wuov. Mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo jaang nqaatv se mingh maaiz hopv, hnyouv sie mingh maaiz nyanc. Mbuo faang-mbienc nyei dorngx orqc, ninh mbuo yaac naetv jienv fangx wuov ndau wuov m'sieqv nyei, yiem wuov m'jangc nyei, yiem wuov yiem nyei zaaix maengx bung naaiv mbuo daaih buatc naaic se yiem naaic. Da'faanh buatc mbuo zuqv jienv lui, nqa'haav nqaang fiev jienv gorngv staff wuov deix mienh lunx mienh nor, mbuo gunv zunc ninh mbuo oc, haaix norm dorngx qiemx zoux zoux longc tengx zuqc mbuox ninh mbuo, liuz ninh mbuo haih mbuox yie mbuo. Ndau mbuo buatc ninh mbuo naetv jienv mbuox ndau district leader wuov deix yaac mbuo buatc ninh mbuo naaic mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo gunv naaic ninh mbuo advisor lorz haaix deix wuov, ninh mbuo zuqc daaih caux yie mbuo jiu tong. Hnangv nor oc, ninh wuov mbuo yietc zungv baengh orn nyei. Hnangv nor nyungc aqv, gorngv camv daaih yaac camv haic oc. Liuz nor mbuo daaih borqv jienv mingh nor, yie naaiv mingh nyungc mbuo yietc zungv mbaaix buoz zipv dangh mbuo nyei ziouv maah, ninh wuov, mbuo nyei norm nquenc zaangc nyei ziouv oc. Ei mbuo naaiv sou nor se mbuo daaih borqv jienv naaiv mingh nor, mbuo yietc zungv zipv naaiv Bienh Saeng-Fuqv oc. Ninh wuov ninh se zoux mbuo nyei laangz ziouv yiem norm Shasta nquenc zaangc naaiv, ninh zoux mbuo nyei Iu-Mienh nyei president yiem norm wuov nyei county naaiv. Liuz nor, mbuo yietc zungv a'hneiv nyei mbuo zipv naaiv wuov nyei Saeng-Fuqv, ninh faaux daaih gorngv koi jiez gorn, gorngv waac koi norm yinh naaiv oc. Nor meih zuqc gorngv deix janx waac, yie gorngv mienh waac camv haic. Meih jangx duqv mbu'ziex gorngv mbu'ziex, mv baac jienv jiex dongh wuov heuc Saeng-Fuqv faaux gorngv waac, meih zuqc gorngv janx waac, okay? Thank you, General. So, everybody give a big round of applause for our community president, Mr. Sang Fu. He is getting a drink of water. Longc jauv kuv deix nyei aanx buangh mienh muoz oc. Gengh baac longc hnyouv mbuo mienh muoz yietc zungv, yietc zungv daaih. Haaix se daaih longc hnyouv haic ninh mbuo dengv biei norm gorngv wuov yinh. Ninh mbuo i dauh gorngv wuov ninh mbuo dengv norm gong nyei mienh ninh mbuo maaih i dauh, buo biei dauh yietc zungv caux jienv mingh wuov mbuo fu'jueiv lunx yietc zungv caangh laangh daaih zoux naaiv. Mv baac ninh mbuo se zoux duqv nzueic haic bun mbuo nyei. Ninh mbuo yaac gengh haih zoux duqv longx haic bun mbuo nyei gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv wuov yiem naaiv, mbuo se daauh dangh yiem naaiv 1885, mbuo mienh wuov mbuo Iu-Mienh start njiec daaih yiem naaiv Redding, California, Shasta County nor. Liuz nor mbuo fu'jueiv ziangx hungh hmien high school yaac duqv maaih ndongc haaix, mbu'ziex dauh beiv zorqv ninh mbuo yaac maaih sou bun mbuo mangc nyei. Liuz nor mbuo gengh yaac dongh hnyouv nyei. Mbuo yaac dongh hnyouv nyei, mbuo yiem njiec naaiv mbuo yaac maaih ziex bung nyei gorx-youz. Mbuo maaih ndaaih nyuonh nyei, ndaaih kuv nyei, ndaaih mbu'ndongx nyei mienh muoz daaih gapv zunv yiem naaiv Shasta County yiem. Mv baac funx daaih mbuo yiem duqv 20 lengh hnyangx, mv baac mbuo funx daaih naaiv benx mbuo nyei laangz mi'aqv. Haaix dauh mbuo daaih ndongc haaix, gorngv wuov yiem ndongc haaix go, loz-hnoi gorngv wuov mbuo deic-bung mv waaic nor, corc mbuo mv deix mienh muoz gorx-youz mbuo corc mv duqv buangh. Naaiv se weic laaix Janx-Saalaav nzaeng mbuo Janx-Laauv deic-bung, Janx-Zei gongx ciangv nzaeng bieqc daaih. Mbuo cingx daaih maiv lamh kaux dorngx liuz biaux cuotv naaiv Meiv Guoqv, wuov daaih tiuv eix leiz. Se maaih yiemc yie gengh se daaih naaiv deic-bung daaih naaiv guoqv yaac gengh hoqc duqv longx, kauv duqv sou nzaangc longx, zoux duqv cuotv ziex diuc. Hnangv gorngv mbuo naaiv daaih yiem njiec mbuo nyei, gorngv wuov fiuv zuqc deic-bung, maaih yiemc nor corc zuqc zeiz daaih yiem jiex mouz yiem jiex mbong, yietc nyungc yaac daaih corc daaih yaac daaih zoux maiv cuotv. Naaiv se maaih ziex diuc longx nyei bun mbuo daaih duqv taux naaiv mv baac se gorngv wuov mbuo tiuv eix leiz, tiuv deic-bung, tiuv nyanc hopv ga'naaiv, yiem laangz. Naaiv ziex diuc mv baac se daaih buatc mbuo yietc zungv ih zanc gorngv se tiuv duqv cuotv camv haic mbuo. Mbuo mienh yaac gengh maaih deix yaac gengh m'nqorngv famv longx, yaac gengh duqv duqv sou guai, zoux doctor yaac maaih, zoux dongh fin-saeng yaac maaih. Maaih deix yaac zoux mv cuotv nyungc yaac maaih. Mv baac maaih ziex diuc mingh, longx hnyouv nyei. Mbuo nyei gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv, gorngv wuov ninh mbuo yaac daaih mv dorngx se daaih zuqc zuotc jienv norm eix leiz. Se daaih naaiv gorngv nyungc camv se daaih laengz zingh oc, laengz zingh naaiv wuonh jiem orn mbuo, wuov Yunc Naamh mbuo, wuov leiz wuov Zeuz Meiz Zou mbuo, aengx caux jienv yietc zungv ninh mbuo, wuov caangh laangh gapv daaih norm eix leiz norm gong kor zoux cuotv daaih. Naaiv yaac se daaih laengz zingh ninh mbuo ziex dauh naaiv baeng gorngv nyei oc. Tov mbuo yietc zungv mbaix buoz zaangv bun dangh naaiv ninh mbuo baeng gorngv zoux ziouv deix. Laengz zingh camv, baengh orn nyei kuv deix nyei aqv. Dingh mbuo nyei wuov laangz ziouv oc, mbuo nyei wuov nquenc zaangc nyei ziouv, mbuo wuov nyei ninh gorngv duqv kuv waac buang mbuo yietc zungv. Aav dangh mbuo hmuangx deix corc daaih camv aqv, hitv se mv gaengh camv, mv baac mbuo maaih maanc mbuo jorm jienv mingh liuz ninh daaih jorm jienv aqv. Ok. Tov zuiz oc, tov zien ziangh hoc. Yie jangx gorngv ganh la'kuqv mingh. Liuz ih zanc naaiv yie hnamv zuqc oix longc dauh mbuo nyei ziouv mienh goux mbuo naaiv, goux mbuo naaiv South County naaiv oc. Zoux next president naaic, meih mbuo yietc zungv oix zuqc tengx jienv yie mbuo daav za'eix next president mbuo Iu-Mienh nyei naaiv South County. Nyei term aeqv, ziangx aqv, ziangx naaiv 2009 naaiv nyei term ziangx aqv. Liuz nor yie tov mbuo yietc zungv gorx-youz tengx dorh a'leiz, tengx dorh m'nqorngv famv, tengx yie hnamv, mangc gaax haaix dauh tengx duqv mbuo yiem naaiv mingh 4 hnyangx aengx zoux duqv wuov next term mbuo nyei wuov Iu-Mienh nyei president, ok. Aengx gorngv hnangv haaix, haaix zanc yie mbuo haih lorz duqv dorngx, lorz duqv biauv, caangh laangh, haiz yie mbuo nyei naaiv mbaanc heuc taux mbuo, tov mbuo guangc jienv ziangh hoc mingh tengx caangh laangh zorqv dangh dauh ziouv naaiv. Yiem naaiv 2009 naaiv, mv dauh wuov president oc. Laengz zingh gorngv nzengc naaiv. Is that okay? Okay. Are we cool? Oh, we hot. It's too hot out there. Smoky. So please stay inside the building. Outside too smoky. Right? Drink a lot of water. Only $1 per bottle. Help the community for the future event. Right? Okay. Mv nzunc naaiv, meih gorngv Janx waac ndaangc, yie gorngv Mienh waac, borqv njiec naaiv wuov. Our next guest to share a couple words with us is the SCMC intern chair, Miss May Cho Chow Lee. Okay, you want me to speak English too or just the Mien? English? Okay, how about I do Mien first then? Yie naaiv mingh mbuo yietc zungv zipv taux nduov nyei Ziouc Ong Leiz Meix Zou oc. Ninh se benx mbuo gorngv waac borqv jienv mingh wuov. Ninh se benx yietc dauh daaih naaiv zipv, benx zipv mbuo yietc zungv yiem norm wuic. Ninh se yietc dauh yiem ih zanc norm mbuo nyei domh zuangx gorn naaiv, Shasta County Mien Community naaiv, mv norm gorn, mv norm สมาคม naaiv, ninh se dongh wuov interim chair wuov dauh. Yie mbuo nyei zoux dengv bieiv wuov dauh hitv gong mingh liuz, yie mbuo lorz mv gaengh duqv norm ziangh hoc liuz, yie mbuo zuqc tov Meix tengx yie mbuo zoux interim oc. Liuz nor, mbuo yietc zungv longx hnyouv nyei, mbaaix buoz zipv dangh Ziouc Leiz Meix Zou, ninh faaux daaih zipv mbuo yietc zungv bueix kaeqv, kuv kaeqv oc. So please welcome Miss May Chow Lee. She's the interim chair of Shasta County Mien Community and Planning Committee. Welcome. She will welcome all you, probably both Mienglish and English Mien. Thank you, Mr. Bien and Mr. Tern. Tov laengz zingh oc, nduov. Yie ganh norm mv puix faaux naaiv buangh meih mbuo mienh muoz-doic zungv lorqc, mv baac se nduov, meih mbuo yaac mv gem oc. Ninh nor nduov, mv haih fun zoux aqv. Haih gorngv haih tengx duqv meih mbuo mv haih yaac se ih zanc wuov, ih zanc mbuo gorngv interim hnangv, tengx douc hnangv oc. Ninh nqa'haav hingv mbuo aengx mangc gaax mbuo ginv dauh daaih aengx dorh jienv mingh oc. Good evening. Welcome to Shasta County Mien Community's reunion and celebrating more than 20 years of Mien history in Shasta County. First of all, I would like to thank all of you for joining us for this special event. We are here to celebrate the progression of Mien families in Shasta County, from living in apartments to owning homes, from not knowing how to hold a pen to sign our own names, to the ability to speak, write, and excel in our community. From crossing the Mekong River on bamboo rafts, broken woods drifted on shore, or old tires, to driving luxurious boats at Shasta Lake. We are here to celebrate the success of more than 600 high school graduates from Shasta County. These are Mien graduates. 25 vocational program graduates, 69 AA junior high graduates, 66 bachelor's undergrad degrees, eight master's degrees, and one doctor. Secondly, I want to acknowledge our leadership team and Shasta County Mien Community Board members for their dedication and support. When I mention your name, please stand up. Tov wuov yie oix laengz zingh zipv meih mbuo tengx wuov goux taux naaiv mbuo Shasta Guenx Zaangc. Se gorngv yie gorngv meih mbuo mbuox nor, tov mbuo souv jiez sin oc. Da'yietv dauh se maaih hnangv haaix, laengz zingh taux mbuo nyei dauh se wuov community president, Bienh Seng Fuqv oc. Tov meih souv jiez sin. Liuz jiex mingh, tov meih souv jienv oc, mv dungx zueiz jiex oc. Jiex mingh wuov, Fu Wangc oc, mbuo nyei community vice president. Jiex ninh ganh taux mv bei ninh mbuo cuotv hungh maaih gong zoux geh nor oc, nor wuov gorngv ninh yiem naaiv tov ninh souv jiez sin, yiem naaiv tov mbuo mbaix nzangv bun ninh oc. District leaders, mbuo nyei naaic baac wuov deix, se gorngv yie gorngv meih mbuo buoz naaiv tov mbuo souv jiez sin oc. Da'yietv dauh yiem District 1, Ziouv Wuonh Zoih Mengh oc, tov meih souv jiez sin. District 2, Dangc Jiem Wuonh, tov souv jiez sin oc. District 3, Ziouv Mengh Ziang. District 4, Zanh Yunh Tin. District 5, Bun Wuonh Jiem Cing. District 6, Ziouv Fu Zou Yienx. Tov meih mbuo souv jienv oc, mv dungx gaengh zueiz njiec. Hitv deix wuov maaih ziangh hoc zueiz njiec lorqc. Ih zanc tov mbuo souv jienv mv dungx gaengh. Wuov board member wuov deix oc, tov meih mbuo, yie gorngv meih mbuo, tov mbuo souv jiez sin oc. Ziouv Fu Wangc, Bienh Wuonh Jiem Ziou, Ziouv Fu Zoih Fin, Bienh Seng Fuqv, Bienh Seng Sinx, Bienh Wuonh Jiem Orn, Dangc Yunh Naamh. Planning committee members, please stand when I mention your name. Leiz Naaiv Kuon, Ziouv Baauv Cong David, Ziouv Jou Nyaanh, Ziouv Naaiv Fuqv, Ziouv Su Yunh, Bun Gauv Liemh, Dangc Gauv Hing Sean. Mv baac mbuo naaic muangx waac naaic, souv jiez sin souv jienv oc, maiv haih zueiz njiec hitv naaic. A'hneiv nyei laengz zingh taux naaiv event coordinators oc. A special thank you to the event coordinators, Bienh Wuonh Jiem Orn, Dangc Yunh Naamh. Mv duqv Yunh Naamh ninh haiz hitv lorqc, Yunh Naamh wuov. Ninh mbuo i dauh se bengv bieiv tengx wuov goux taux norm wuic la'haaix mbenc nyei jauv la'haaix wuov. Liuz wuov mbuo nyei dance performance wuov tengx njaaux fu'jueiv lamh mbong la'haaix, goux fu'jueiv lunx wuov deix wuov, tov laengz zingh taux wuov Leiz Feix Seng, Saau Dangc Leiz Zingh. Tov meih mbuo baaix nzangv bun ninh mbuo oc. Mv maaih fu'jueiv lunx tengx mbuo saeng-daeng lamh mbong hoqc mbuo nor mbuo yaac mv muonh oc. Ninh yaac oix lengc jeiv laengz zingh wuov ninh mbuo oc. Shaylin, caux meih nyei domh mienh oc. Su Guangv caux Naaiv Meix, Katie caux meih nyei domh mienh, Gauv Zou caux Naaiv Cong, Brandy caux meih nyei domh mienh, Wuonh Zoih Mengh caux Faam Zanc, Maya, meih nyei ong caux gux, Ih Zou caux Ningv Zieqv caux meih nyei maa, Feix Zou. Ninh wuov yaac hitv deix wuov lengc jeiv nyei maaih wuov special performance nyei wuov Rainbow wuov norm group oc. Rainbow, Rainbow, please stand up. Liuz wuov Yiem Laamz Mienh, Yiem Laamz Mienh, mv haih gorngv oc. Tov mbuo norm group souv jiez sin oc. Woohoo! Where are you, ladies? Hnangv nor, hnangv nor, face the audience. Okay, we got technical difficulty, okay? Be patient. Be right back. All right. Are we all set? One. Okay, five, three. No, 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 no. Biaa, biei, buo, i, one. Laengz zingh the garden, the community garden. A lot of Mien people having community garden because of him. And all the New Year's that we've been involved in the last 10 plus years event, he involved. The graduation, he involved. So I can't say all, but we as a whole community would like to appreciate this individual. Wrong one, sorry. Okay, this individual, we as the whole community, ninh mv nangc cuotv yangh, mv baac ninh tengx haaix nyungc naaic ninh tengx mbuo. Liuz lorh nor, ninh naaic, naaiv baac ninh mv zoux jiex, da'saeng ninh mv zoux jiex, mv baac mbuo norm dengv bieiv gorn, yie mbuo still funx meih mbuo naaic yie mbuo nyei family yiem naaiv Shasta County, okay? So no matter where you are, you still part of Shasta County if your parents lives in here. So, the next award recipient, this individual, he is the backbone for the Shasta County Mien community. He's been helping so much in many, many years. In graduation and New Year's, many, many years, many events he involved. So, I can't say too much, but everybody know who I'm talking about. He even do a lot of yiem laamz gong, yiem laamz mienh nyei gong. He did that a lot. He even got appreciation, honor by his peer that he's one of the best m'jangc dorn yiem laamz mienh. I guess so. Okay, laaix ninh mbuo bun wuov liemh daaih fu'zoih. Gorngv mv maaih ninh mbuo naaic, yie fu la'guaih daaih zoux mv deix la'guaih gong aqv. Fiou gong-daav mv baac mbuo, this individual, he was my key person when we start the organization. He was my backup. He was my backbone. He give a lot of support. That's why we start the organization. So, he did a lot of works for the community. A lot of, I can't. Ready, huh? Okay. Okay.